Allah ciptakan Nabi Adam ketika itu 60 hasta. 60 hasta tuh. 60 hasta. Tinggi banget, 60 hasta tuh berapa ya? Apa tu? Tak boleh nak sebut lah. 3 kilo apa? 3 kilo? 60 hasta. Satu hasta kurang setengah meter. 60 hasta 30 meter. Itulah ketinggian Adam dan Hawa. 30 meter guys. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, hari ini kita masih melanjutkan melihat ceramah Ustadz ya guys ya, supaya kita juga tambah pahala mendengarkan ceramah-ceramah Ustadz. Nah kali ini ada ceramah Ustadz Wadi Anwar ini. Sudah lama juga kita nggak lihat ceramah Ustadz Wadi Anwar ya. Ini dia dari The Tarbiyah ya. Ini baru nih 2021 kemarin guys. Jadi berapa ketinggian Nabi Adam tajuknya ya. Nah ini tajuknya bagus ini guys. Tetapi videonya singkat 8 menit aja ini ya. Jadi mungkin Ustadz Wadi Anwar ini menjelaskannya sedikit singkat banget ya. Tapi seperti yang kita tahu kalau zaman-zaman dulu ya, dari zaman Nabi Adam, manusia-manusia tuh tinggi-tinggi gitu ya. Sampai dengan zamannya Nabi Nuh kalau nggak salah ya, tinggi-tinggi tuh. Setelah zaman Nabi Nuh, setelah banjir besar, ini yang aku tahu ya. Setelah banjir besar, baru manusia tuh jadi pendek-pendek gitu, nggak setinggi zaman dulu. Nah, kenapa ya bisa begitu ya? Apakah zaman dulu itu diciptakan tinggi-tinggi seperti itu memang binatangnya juga tinggi-tinggi gitu ya, kayak dinosaurus gitu ya? Kalau memang dinosaurus itu ada ya, biar apa namanya, biar seimbang gitu ya dengan binatang-binatangnya ya. Mungkin seperti itu ya. Mungkin kalian ada yang punya teori yang bagus gitu, silakan komentar guys ya. Kenapa zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh gitu diciptakan tinggi-tinggi manusia tuh guys. Yuk langsung aja kita tengok ya ceramah Ustadz Wadi Anwar yang satu ini. Yuk. Indo React. Jadi tajuk yang kita bincang dan kita pilih pada malam ini ialah manusia pertama. Manusia pertama. Ini ramai dalam masjid kan? Siapa nombor satu? Nabi Adam. Kalau kita boleh tunjuk dalam masjid ni, yang pertama pun dia ada ayah dia. Ya. Dia naik ke atas. Maka alhamdulillah Islam ada jawapan yang jelas dengan penceritaan yang panjang lebar menerusi Al-Quran dan hadis menceritakan siapa manusia pertama tersebut dan kampung mana dia dulu. Kampung mana? Cik Bema ke? Duduk di Kuala Lumpur ke? Kan orang pertama manusia yang pertama tersebut. Allah sebut dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikah, ketika Allah SWT berkata kepada para malaikat, Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah. Aku nak cipta di atas bumi ini manusia sebagai khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Malaikat pun bertanya kepada Allah, kenapa nak ciptakan di atas muka bumi ini makhluk yang membuat kerosakan? Wa yasfikud dima, dan menumpahkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sedangkan kami ya Allah makhluk yang tidak ada dosa, tidak buat maksiat dan sentiasa bertasbih dan memuji wahai Allah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah Ta'ala berfirman menjawab, aku mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Saya pendekkan cerita sebab kisah kita pada hari ini ialah selepas manusia pertama itu turun ke bumi. Itu yang lebih panjang lah. Cuma kita nak tengok juga asal kita semua di kampung mana, di daerah mana, keadaan kita. Bila Allah sebut kepada para malaikat, aku nak cipta bangsa manusia yang belum aku pernah ciptakan, bangsa ni tak ada lagi. Aku nak cipta untuk dijadikan khalifah. Maka malaikat pun bertanya kepada Allah SWT,
kenapa nak cipta satu kumpulan yang nanti akan buat kerosakan dan menumpahkan darah. Maka hari ini bila ayat turun kepada Nabi SAW sampai kepada kita pada hari ini, bila malaikat tanya kepada Allah satu bangsa manusia yang akan buat kerosakan dan menumpahkan darah, sedangkan Nabi Adam ketika itu belum diciptakan, manusia belum ada. Iya. Persoalannya, siapa yang buat kerosakan Nah, itu dia. dan siapa yang menumpahkan darah? Padahal belum diciptakan Nabi Adam kan ya. Kok malaikat sudah bisa ngomong kayak gitu ya? Kenapalah itu ya? Siapa yang membuat kerusakan dan menumpahkan darah itu di atas muka bumi itu ya? Di muka bumi ketika itu Nabi Adam pun belum ada. Maka ulama ada memberikan pelbagai jawapan. Antara yang paling amhar ialah yang ada ketika itu di muka bumi ialah kumpulan jin. Jin, ya. Yang ada ketika itu adalah kumpulan jin, dan mereka lah yang membuat kerosakan dan menumpahkan darah. Kemudian Allah Jin juga SWT berperang dulu ya. menciptakan manusia yang pertama. Semua orang dalam masjid ni yang dengar ceramah ni pada hari ni boleh jawab. Kalau saya tanya, memang jawapan tu memang tahu kan. Manusia pertama ialah Adam alaihi salam. Adam bin apa? Adam bin kan? Adam agama apa pun boleh mendapat jawapan daripada agama Islam bahawa manusia pertama yang ada di atas muka bumi ini ialah bernama Adam. Diciptakan langsung dengan sentuhan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia tiada bin, dia tiada ayah, tetapi dia punya anak. Ya. Kemudian manusia kedua yang diciptakan juga boleh diberikan jawapan oleh agama Islam, iaitu Hawa alaihissalam. Juga tak ada bin. Adam tak ada bin, Hawa tak ada binti. Dan kerana Adam manusia yang pertama dan Hawa manusia yang kedua. Allah arah malaikat untuk pergi ambil tanah di bumi ni lah. Negeri mana? Wallahu a'lam. Tak ada hadis sahih yang sebut tanah Palestin ke, tanah Syam ke, tanah Sungai Tani ke, tak ada. Ambil tanah, itu riwayat yang sahih. Pergi ambil tanah di muka bumi. Malaikat turun. Beberapa bilangan, itu juga banyak riwayat. Saya pilih yang paling azhar lah, yang paling tepat lah. Pada malam ni dia tidak perbahasan pada hari ini. Perbahasan pada hari ini dia banyak berlaku persisian pendapat. Allah arahkan malaikat untuk turun, malaikat pun turun ambil tanah. Tanahnya dari bumi ya. Tin ataupun turab. Tin ni adalah tanah yang basah di beberapa tempat pun. Lalu Allah pun Tempat, enggak cuma satu tempat. bentuk Nabi Adam tersebut dengan ketinggian bukan yang orang yang kita tengok pada Nah hari ini. tahun ni 2020 ada 7 bilion manusia. Ya. Yang setinggi Nabi Adam tidak ada. Enggak ada ya. Di abad ini tak ada. Sebab Allah ciptakan manusia, Allah ciptakan Nabi Adam ketika itu 60 hasta. 60 hasta tuh. 60 hasta. Tinggi banget. 60 hasta tuh berapa ya? Apa tu? Tak boleh nak sebut lah. 3 kilo apa? 3 kilo. 60 hasta. Satu hasta kurang setengah meter. 60 hasta 30 meter. Itulah ketinggian Adam dan Hawa. 30 meter guys. 60 hasta itu 30 meter, setinggi gedung berapa lantai itu ya? Bangunan berapa lantai itu ya? Tinggi banget ya. 30 meter. Alaihi wassalam. Allah Ta'ala cipta, terlantarlah bukan cipta-cipta tu turun diri, tak ada roh. Cipta panjang tu 30 meter ada apa? Panjang ni ada tak? Ha? Ni pendek, ni berapa kaki? 90. Ni berapa meter tak tahu antara ni kan? Traktor ada apa masjid? Dia tak keluar suara. Indo React.
Ya jadi itu tadi ya ceramah singkat Ustadz Wadi Anwar tentang tingginya Nabi Adam tuh berapa gitu kan. Ternyata diambil dari tanah bumi ya. Aku kira tanah surga dulu guys. Rupanya tanah bumi. Manusia tuh diambil dari tanah bumi terus dibentuk sama Allah Subhanahu Wa Taala. Langsung diciptakan Nabi Adam dengan panjang 60 hasta atau sekitar 30 meter ya. 30 meter tuh tinggi banget guys. Itu setinggi ya gedung berapa lantai gitu ya. Kalau sekarang sudah jadi raksasa itu. Raksasa banget itu 30 meter itu ya. Sekarang manusia-manusia kan paling tinggi ya paling berapa meter sih? 2 meter paling ya, paling tinggi ya 2 meter atau 3 meter lah paling tinggi. Ataupun yang sudah yang ada masuk ke Book of Record itu kan satu di antara 1000 orang itu ya paling tinggi ya 5 meter paling ya. Kalau 30 meter tuh tinggi banget guys. Apalah jawabannya tuh? Kenapa ya diciptakannya tinggi banget dulu tuh ya? Atau mungkin zaman dulu kan belum ada penunggu di muka bumi ini kan, sedikit orangnya gitu kan. Jadi ya kalau diciptakan besar-besar tinggi-tinggi badannya jadi nggak bakal penuh bumi itu kan. Nah kalau sekarang satu orang 30 meter, bayangkan aja berbilion-bilion orang di atas muka bumi ini, oh sesak banget gitu kan, penuh banget bumi ini kan, nggak muat lagi daratan itu mungkin seperti itu ya. Makanya sekarang tinggi badan kita pendek-pendek gitu, pemahamanku seperti itu. Gimana guys, menurut kalian gimana guys, kenapa zaman dulu waktu Nabi Adam tuh diciptakan tinggi-tinggi, sekarang tuh pendek-pendek, kenapa? Coba kalian komentar di bawah ya guys ya. So nanti kita tengok lagi ya ceramah Ustadz Wadi Anwar atau Ustadz-Ustadz yang best-best lainnya. Jadi stay tune terus di Indorek TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.